Mo bakatawa ba kabina kasara na lomo ni sataka maikina na ibure-bure nimbula. Mo bakatawa ba kabina kasara na lomo siya na bola ambu na ba tewa bau bang ayon na bosa mo ngarauna ba kabina kasara na lomo siya na bosa babalangi apal umpa na bosa babalangi guard your heart above else. Guard your heart. Au tana omboy na ulu anga menito na singelebuniwa yan raba na lomu mo bula. Yan raba na lomu mo bula. Na numumbula na pao nga na paaraw niya lomu. Na numumbula ay na pao nga na paaraw niya lomu. Na numumbula pa ayalo se nambula pa ayango. Roro sarang. Abul ina rusang bulu rua sa wunimbula vera sakunea kasa kanimbula kinayang ngonra taudoko. Balang-balang na nomu maro na lomu se na nomu yanraba na lomu ena wa ambulai oba ayalo kana wa ambulai obranga wa ayango. Yo nadaba saramata na yanraba na lomu. Nadaba saramata na yanraba na lomu. Mo yanraba na lomu baleta na solia na bula veiko. Sama asar nga veita. Mo bakatawa vinaksar na lomu ni sata maikina na ibura-bura ni bula. Balang-balang mo yanraba sarvasia, mo maro sarvasia na lomu. Na lomu, na loku. Yanraba sarvasia, maro sarvasia na lomu. Bale nadaba. Balea ena solia veio na bula. Ena pasabalang ya apole omboy. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. It determines the course of your life. Bal na numumbula na panoe ini ina, se na panoe ado ina, e baau saranga na numumarroa na elomu, se na yanraba na elomu. Ena bosa ba ipiriu itu na bosa bang ayo ina. Na bosa ina natsa bang ayo na bosa ina na guard your heart na enang bale to guard, to watch, to preserve. Ito yung na bosa na nomu yanraba na nomu rada na nomu ilova se na nomu rada iyo anraba iyo mo anraba unitanaan ma ina na maamu mo anraba iyo mo rada iyo mo marro iyo aray na bosa ba bang ayo ina. Ni uwa walevo itsato te anraba na no te yau anraba na no tasende anraba na vale sia anraba na no muda sia sa anraba sona yo abola na alo mo anraba na alom o sa tele anraba saran ay umba kotangan ni anraba raw yo na alom yo te ngamen nararama ni bosa makan no kubosa na bosa mena bola amu na nona bosa na alo aboloya anraba mai mata na alom mo bakatawa pa kami naksar na alom mukani obolo na panuto wale soni na mo bakatawa na kana no muyau se bakatawa na kana no zakazaka se bakatawa na kana no musende se koula se dava maka o te ngame na rarama ni bosa me o varama into na singani ua abolo na alo beto mo bakatawa na kasar na alom bakatawa na kasar na alom. Yo na aroni aroi ena yanrabi bakadaba o sa maro na lomu o sa anraba na lomu o sa rada na lomu mena akumai mena maroi o sa anraba iyo yo na aroni aroi ena yanrabi bakadaba na lomu mo bakatawa binaksara na lomu ni sataka maikina na ibura-bura nimbula. Na enanrabe unga mena ina idae. Na bono tau lesson unga ina. Ina rusang bulu, ina rusang bulu arua. Na lubengu mo bakarong kina nongu bosa. Mo bakatundal nga mo kina kakau sa tukuna. Merakakua ni yali matamu. Mo tungana nga kinabuni alomu. Sabuni mbula vera era sakunea. Kasakanimbula kinangon rataudoko. Ena rabi bakadaba
ay nabosangan ni alo. Nabosangan ni alo enarani maroa, enarani aku maina kana maro sarvasi ana alomu. Nabosangan ni alo. Metungani e alomu. Bang ayaren na bosa metungani e alomu. Na ina rusna bulatua mbo na rong papalangi. Let them penetrate deep into your heart. Nabosan ni alo. Let them penetrate deep into your heart. Apa sababi metungana nga kinabuni alomu. Iyo metungana nga kinabuni alomu. Nabosan ni alo. Nabosan ni alo. Ito ang raba na alomu. Nabosan ni alo rani marwa na alomu. Nabosan ni alo. Enarani aku mainio iyo. Enarani aku mainio na alomu. Enaluke walu rusang bulu arua na rusang bulu alima. Itu na alno ale yo ina. Itu na alno ronsi. Itu na alno rongo lewura. Enenro upoto waka yo jisu bandro na tisepeli. Upoto waka yo jisu bandro na tisepeli. Nadama kayado. Kay leo menadhangi kau kaua. Ya babala na waka. Ya babala na waka. Robe atain ro na tisepeli. Yo jisu mamode no bulinga lumani wakana. Nawaka e waraina e runa makalimbula. E tuo chisu katundro na tisepeli. Nangono ya papala nawaka e tua ngunga na mode dengu. Makani ilawi na taba doyo. E tu na ivinan ro beata in ro rere. Ro atana mawin, ro atana maawi, mata i muri. Ro rere ro. Yo e tua amode saronga ara saronga na wele amode. Nalo manitunga na waka, makan ro na waka, itunga na waka re para saranga veita ro na makalimbula. Etua na yalo e dengu o chisu ba ianga. Etua ro na tisepeli ro e apapala. Apapala. Para saranga veita ro na yalo. Nalo manitunga na waka rai. Lo manitunga na waka. Nadangi arain ro pa nga araba nga na waka rai. Katua wele, mode arasal mana wele, kan rona ena awon ro beatai ro urere. Mukaira da matara ya muka tu ni waan rangia na dangi ke waan rangia ngan rona tisepel. Nangono ita, na do puro ta do boi, emboni anrabi na alo mena poseni alo, ni akome na alo mena poseni alo. Se dava na rongoda se dava aboli se dava oi na wele bolinga. Palo ila ni anrabi na alo na poseni alo. Na maro na alum na posin alo ona wel se da ba rongo na ado i burobure ona wel bomaka na bona tisepeli na alum na rere ona uliso i mata ulima bana dawa balem kani aku mai una posin alo nambula e bakatau na bakadengu ni alomu na nomumula na ba dengu ni alomu esa ba dengu na alomu na posin alo na nomumula na ba dengu cool, steady. Father na makani abiyaya se lamin boy na ako na rere. Mak, pala tama. Pala nalo mo may mamatanga. Sa ako maro na po ni alo. Saan rabi na po ni alo. O saan raba iyo. Nabunan no an raba iyo wili na po ni alo. May ako na iyo. Na alo mo. Wasa pa imbal-imbal in abi urus nga bulo alo man daw maraw. Sa wayanga iya na yalo sama boa sa wakamamada ni sui. Aloma tau marau sa wayanga iya na yalo sama boa sa wakamamada ni sui. Kadare ayalo sama boa. Na yalo sama boa ni makani ako may uga na posa ni alo. Makani maroy makani anravi na posa ni alo. Na maboa kana pale kabronga na nomubula. Misale ka nga melong, misale ka nga nayalo na narani aaraw nga may na nomubula. Aaraw nga may na nomubula. Yan raba nayalo mo. Balea na marroa na nomubula. Ambimbin ita an raba nalota. An raba nalota may an raba adawa. Paani na bosa ni alo. Paani na bosa ni alo. Na sere ono ba aurai we kemuni na inangai rua aurai we kemuni ni utanga ya me sa tota kitu kai dengunga aurai we kemuni
Balin sa ako mo inyo na wasa ni alo isaya to na leka na wasa nga ni alon kay awala veyo na kay vau keyo rai nga bechisu rata rai nam kabrito kay nga uli veyo na wasa nga ni alo na lem nga ni wasa ni alo uveyo isa so ambay na leka na tarim ba man na wasa ni alo rata ako mo inyo na alom na tarim ba man na wasa ni alo au rai be kemuni ni utanga ya mi sa tota kitu gai dengu rata rai hona dengu isa ako ma ina wasa ni alo na rai nga bechisu sa sura ito na singa lebu ni ua ita karau na nalota ita wanya nalota na bosa ni alo sa ako nalom na bosa ni alo keto dari mamay nang ono so ben rende me dawa me maro nalom me unile ka nalom bale ani sale ka nalom sarani ara pra na ngomo sarani le ka pra nangom ita maro nalota na maro pra na no tambula yan raba na alomu mombula yan rawa na alom mombula iti mo ba wala alon na wasa tapos lesyon ni oy na singa lebu ni